You fell down hard, that's alright. The greatest stories start with a fight. Every scar just prove you tried. Now it's time to come alive. You've been broken, you've been burned. But that's how wisdom's earned. They doubted you, but you're still here. Stronger now, crystal clear. When the world said you were done, you learned to rise like the sun. Every setback, every tear, built the version standing here. You're not the same, you're reborn. This is strength after the storm. Don't hide your flame, let it show. You're the fire they should know. Rebuild yourself piece by piece. Turn the pain into peace. Hi hi, un felis felis tardi, bon bini online training Reconstruir bo Bida temporada di difícil. Laga mi sa si bo ta skucha mi bon, ku bo t'ei i di kua di di unda bo t'ei. Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda, di unda bo ta. Den chat, chat ku mi laga mi sa ku bo t'ei i si bo ta skucha mi bon awe tardi. Anto di unda bo ta? Si bo ta di Kòrsou, Hulanda, Aruba, Boneiru, welkom, welkom na nos kurso awe Rekonstruí bo bida despues di un temporada difísil. Ari Kòrsou, e sonido no bon bon. Biaha bo stèm ta kai un tiki afó, kisas papia músika no sta bati. E ta busca djis aki. Yes, mas mihó? Kòrsou, Kòrsou. Aworati nos ta mira Aruba is in the house. Hulanda! Hulanda, awor ki lo ta mardugá grandi pa boso, pero danki pa invertí den den bo mes. Sigur esaki lo ta un invershon bale la pena pasobra nos tur ke mira ku no solamente nos ta konstruí bek loke ku ta tin, pero nos ta rekonstruí, anto esaki lo nifiká mas fuerte, mas mihó pa e temporada ku ta bin. Kòrsou, yes! Well, nos ta nos ta bai ranka sali práktikamente mesora aki. Als het goed is, den bo email pareu ku bo haña e email di link a drenta un otro un email. Dos email bo ta suppose di a haña, anto es di dos email tin bo workbook. Bo workbook ta digital, despues bo por print esaki libramente pa bo usa den bo tempu bo sa personal, bo momento ku bo ta journal, bo momento ku bo ta ègt buska Dios pa bo mes. Pero awe nos ta ban us'el den un forma digital, pasobra e tin e kontenido tambe di e kurso ku bo por pasa tiki tiki den dje despues. Pues nos ta ban anto bo por usa e un schrift ku un pen. Mi ta mi ta eksperenshá hopi bia e nan no ke skibi den nan workbook nèchi. Dus mi ta trael esei komo un guia semper, pero bo tin bo bo journal ku bo ta hinka bo mes informashon, bo por hasi, bo por drecha, hasi fout, bo lo drecha atrobe trankil den bo journal. Entonces si bo tin algu di skibi nan òf notesnan den computer, bo por habi esaki pa segun nos ta pasa den e momentunan di reflekshon, bo por sòru asina pa Bo tambe por pasa mesora den e preguntanan. Semper ku un kurso asina aki, un momento asina aki, no ta tur kos bo por skibi mesora, pues ta hopi importante pa bo tin tempu pa bo mes despues di e momento aki. Pero mi sa ku e momento aki lo ta un momento ku bo lo eksperenshá transformashon, lo bo hasi un eskoho nobo pa asina mira kosnan great pasa den e temporada ku ta bin. Ami ta excited pasobra mi mes como persona por bisa bo cu e curso aki no ta solamente un teoria cu mi a lesa un caminda, pero esaki ta bini di experiencia di bida cu mi ta bay comparti awe. E ami ta di Corsou, zonido no tin, check e mic. Ok, nos ta sigui check esaki. Tin hende ku si ta skucha bon, nos ta konfia ku tur kos ta ok. Nos ta ban start. Nos ta ban start awe. Kuminsando ku mi ke mi ke introdusí, reintrodusí pa esnan ku no no konosé mi, ku awor ta konosiendo e vershon aki di mi, i esnan ku no konosé mi ainda, mi nòmber ta Shelomi Doran Bakhuis i mi ta un mama di kuater yu. E vershon nobo aki di mi ta presentá su mes komo di kuater, un yu resien nasí di tres luna, lider di dos organisashon, Arise Church Curaçao i Excel Institute ku anteriormente a konosí komo Excel Arts Academy. Mi ta pastor den iglesia i mentor, coach i esposa di mi kasá Pastor Rudien Duran. Mi ta stima pa asina, aparte ku mi ta hasi esakinan di tin mi negoshi di training pa asina mi coach, instruí otronan, tantu papiando komo kantando. Tin hende konosé mi papiando mas tantu, otronan konosé mi kantando. Anto esei ta e forma ku ami ta inspirá, eduká i guia otronan den nan kaminata di transformashon. Un persona talentoso fihá riba e propósito i fe pa sirbi tambe humanidat. Anto mi no ta instruí otronan ni mi kansionnan no ta basá riba teorianan òf djis simplemente e skritura pero e bibá tras di esaki, loke mi a i ta bibando. Pues mesun kos, e rekonstrukshon aki di bida mi por bisa ku mi a eksperenshá den mi bida hopi reto, hopi reto ku mi salú, diferente operashonnan, divorsio i despues rekasamentu, transishonnan doloroso den mi bida, preshon den liderazgo, diferente tipo di pèrdida i pèrdida di un embaraso resientemente. Anto mi mester a rekonstruí, pasobra ora bo ta pasa den algu no ta bo so ta pasa, tin bia bo amistatnan ta pasa, mi mester a rekonstruí mi famia mas ku un bia. Mi karera despues di a pèrdè entrada mi mester a rekonstruí mi kaminata den mi karera. Mi mester a rekonstruí i ta rekonstruyendo mi akademia i awor rekonstruyendo e organisashon di iglesia huntu ku Dios. I un kos mi a diskubrí ku tin temporadanan den nos bida ku Dios no ta djis sana nos. Pasobra sana sanashon ta hopi importante. Pero nos por keda na sanashon. E ke di e ke rekonstruí nos. Den e seshon aki lo mi splika e diferensha entre sanashon i rekonstrukshon. Anto den e periodo aki di mas ku un bia ku mi a eksperenshá, e último bia aki ku mi a eksperenshá e rekonstrukshon aki di mi bida, mi a bai den e buki di Nehemias, ku ta e buki den Tèstamènt Bieu den Beibel, ku a kambia mi forma di mira doló, di mi forma di mira transishon. Transishon ta ora bo ta sali di un temporada bai un otro, un estado pa un otro. Kon mi ta mira kambionan den mi bida, mi liderazgo i kon mi ta mira restourashon di un kondishon pa un otro. Anto mi ke kompartí ku bo shete stap ku a yuda mi rekonstruí mi bida ku Dios. Mi bida no mi so, pero huntu ku Dios. Ku bo wak bon e manera ku mi a konta tokante di e kurso aki, mi no a lòs'e for di e echo ku nos ku ta den e e webinar aki ta hendenan di fe. Nos konosé Dios, nos sa tambe ku nos no por biba sin dje, pero tin bia ora ku nos ke rekonstruí, tin bia nos ta hasié sin dje. Anto den e kurso aki bo ta bai siña kiko ta nifiká hasié ku Dios. Awor, nos ke kuminsá na unda nos ta awe. Mi ke bo kombersá ku mi un ratu den chat Ki área di bo bida aktualmente bo ta mira ku mester di rekonstrukshon? Anto, bisa mi un ratu for di unda bo ta bin. Por ehèmpel, mi ta un mama ku mester rekonstrukshon pasobra mi kaba di duna lus. M'a kaba di eksperenshá òf m'a eksperenshá un divorsio, anto manda esaki privá pa mi. Mi mester ta tur hende manda esaki pa mi. Kua ta e área ku abo ta rekonstruyendo den bo bida òf áreanan ku abo ta rekonstruyendo den bo bida? Na mi duna bo algun ehèmpel di área, bo kurason. Por ehèmpel tin diferente kos ku por pasa den bo bida ku por laga bo sinti bo amargá, por laga bo sinti doló, por kibra bo kurason, por pone ku bo kurason ta bira duru, ku bo no ta sinti nada mas, bo no ta eksperensiando Dios mas. Ora bo sa ku bo tin ku rekonstruí bo kurason, òf bo tin ku rekonstruí bo fe. Si bo ta un persona ku mester rekonstruí bo fe awe tardi, bo sa ku bo a pèrdè speransa, bo a pèrdè fe den sierto soñonan, ideanan den Dios, den asta bo mes, bo konfiansa den bo mes. Bo tin ku rekonstruí bo famia, manera mi a konta bo na komienso ku mi a eksperenshá Divorsio, rekasamentu, pèrdida di un yu, verhuizing, malesanan den mi propio bida i tur e kos ei a afektá mi famia, dus mi mester a rekonstruí ku mi famia mas ku un bia. Bo propósito por tabata bo bo tabata kana bon bon, pero e situashonnan mes den bida bo ta mira ku un kaminda bo mester rekonstruí bo propósito pa pèrdè un tiki bista ken ken mi ta en realidat, kiko ta mi identidat i pakiko Dios a krea mi bo mester rekonstruí den área bo mente, bo mentalidat òf bo salú mental pa eksperenshá depreshon, anshedat. òf insomia, kualke kos ku ta afektá bo mente ku finalmente bo no por a funshoná mesun bon mas. Bo finansas bo ta rekonstruyendo pasobra esaki a wòrdu afektá pa kualke un pèrdida den bo bida. Bo bo konfiansa den bo mes, bo konfiansa den otronan òf bo ta rekonstruyendo un relashon spesífiko. Ban ban kompartí ku mi un ratu i pensa pa bo mes, skibi tambe pa bo mes un kaminda, pasobra esaki ta bai bira e pilar pa bo kana den henter e atardi aki. Kua área di bo bida bo ta rekonstruyendo? Mi ta duna bo un ratu pa bo pensa si bo tin ku wak bo bida. El a kabi pasa por ta den un tempu difísil, òf bo a a pasa den un transishon, un kambio grandi, òf bo a kaba di pasa òf eksperenshando un burnout. Dus bo tin ku bai rekonstruí bo kapasidat bèk atrobe. Kiko ta e área ku bo ta sinti ku bo tin ku bai rekonstruí? Si bo ta bisa, no, mi mi ke kue mas, no kue mas ku tres, pero ban fiha pa e kurso aki riba unu pa tres área. Mi ta bai habri awor mi PowerPoint ku mi por share huntu ku bo. Yes. Als het goed is, bo ta mirando awor aki. E, e PowerPoint. Yes. Danki pa kompartí ku mi. Nos tur tin un kaminda den nos bida ku nos ta eksperenshá un momentu difísil. Nos no por kore p'e pasobra e momentu difísil aki ta enfrentá nos ku unda nos ta pará, kiko nos por, e ta rèk nos kapasidat i e ta forma nos di nobo. Pero e momento difísil aki i òf momentunan difísil aki por guia tambe na transformashon di ken nos ta. E por kambia un ratu e manera ku nos ta pensa, e por e por definí i mustra nos un hende. Mustra nos un hende nobo. Anto ta nos tin ku yega na e momento ku nos ta para ketu ku hey, mi mester di un rekonstrukshon. Pasobra finalmente por ta e situashon difísil aki a duna mi amargura, a duna mi rabia òf hasi mi kurason duru, òf e situashon difísil aki a hasi mi un hende hanshá, el a hasi mi un hende preokupá, òf a hasi mi mas slow, òf a hasi mi muchu purá pa atendé kosnan. Situashonnan den bida nan ta i por transformá nos. Pero ta na nos awor pa nos para ketu. Nos ke un kambio. Nos ke e transformashon tuma lugá. Nos ke mira nos mes den e tempu nobo aki ta fit ku e tempu nobo. Ora ku mi tabata mas hóben, ku mi tabata tin ménos yu, mi tabata por ta ta hasiendo sinku, kuater, seis kos pareu i dediká mi tempu kompletamente pafó di kas. Pero awor ku mi tin yu, e ta rekerí mi por ta asta kuida asta mi mes mas tantu. Entonces kada situashon i transishon den nos bida ta hasi nos prioridatnan tambe diferente. Pues esei nos ta ben para ketu. Nos ke para ketu kiko rekonstrukshon ta nifiká. E diferensha entre sanashon i rekonstrukshon. Sanashon ta ora ku bo ta deal ku dolor i bo ta surpasá e dolor. Pero rekonstrukshon ta nifiká awor ku bo ta deal ku e struktura di unda bo ke bai, kiko bo ke alkansá. E ta nifiká tambe, sanashon ta nifiká ku al fin i al kabo bo ta rekobrando algu, drechando algu, kaminda rekonstrukshon ta yuda bo sigui dilanti ku sabiduria. Pues awe bo no ta djis bai para ketu na kiko mester sana, pero kiko mi kiko mi tin ku hasi pa mi por awor kuminsá di nobo òf sigui dilanti ku mi bida. Maske ku temporada difísil finalmente por kambia bo, pasobra ora bo eksperenshá tur esakinan bo por bin pensa diferente, bo kapasidat di tolerá ta kambia, bo balornan ta kambia i loke bo ta deseá tambe ta kambia, bo ritmo di bida ta kambia. Finalmente esaki ta nifiká tambe ku bo a bira mas madurá, bo ta subi di nivel. Pero un hende ku no deal, ku no sana, por sòru pa asina su kurason ta duru i amargura ta strob'é di rekonstruí debidamente. Rekonstruí algu fuerte. Rekonstruí den un forma ku e por kumpli mas mihó ainda den e temporada ku ta bin ku su propósito. P'esei algu asina aki. Pa bo rekonstruí bo mester aseptá ku bo no por nenga ku bo mester bo mester di e tempu aki pa bo dediká na hey, mi tin ku laga lòs algu, mi tin ku surpasá algu. Pues den e e e periodo di rekonstrukshon e promé stap ta aseptá unda bo ta pará, aseptá bo realidat. Aseptá loke no tei mas, loke ku bo mester laga lòs. Aseptá i risibí di Dios kiko eigentlik E ke konstruí den bo bida. No kiko bo mes ke hasi, pero kiko E tin komo Su plan pa bo bida. Bo no por Construi loke a pasa ayera. Tin di nos ke mira nos mes manera nos ta ta antes. Nos ke mira nos kurpa manera ta ta antes, nos ke mira nos nos kapasidatnan manera ta ta antes. Ami tabata tin hopi aña den mi bida ku mi a duna lès di baile. Anto mi ta kere ku si mi haña mi ku un klas mi dilanti awor aki, por ta mi por dun'e atrobe. Mi ta kere un tiki mas kansá, mi por dun'e. Pero finalmente Dios, ora ku Dios a disidí ke ta kuminsá rekonstruí mi bida, dunamentu di lès di baile spesífikamente no ta mi prioridat mas. Pasobra el a usa e temporada ku mi a duna e lès di baile pa mi a train sierto kapasidatnan, pa mi a sirbi e talento. Mi ta baila te dia djawe si. Mi bo buta un bon muzik den mi kas, òf si mi tin ku adora Dios mi ta baila. Pero. E les di baile, e kos ku mi ta hasi, el a troka. Awor aki mi por duna les pa esun ku tin ku duna koreografia òf pa e lider ku tin ku lanta algu, pero no nesesariamente ami ta pará dilanti un klas dunando les. Asina, si temporadanan difísil i temporadanan di transishon ta kambia nos tambe di nivel. Pues awe nos ta bai den algun algun konsepto, pero tur e konseptonan aki ta para den nos manual di bida. Mi ke pa bo skibi tres skritura ku bo por bai bèk den dje, nos no ta bai lesa nan, pero ku abo por bai den dje. Nehemia unu, versíkulo tres te kuater, Isaías 43, 18 pa 19, i Isaías 18, versíkulo 6. Laga mi, laga mi share ku bo nan den chat. Un hende a pidi mi pa mi ripití kiko ta sanashon. Mi ta bai ripití esaki. Dus sanashon finalmente ta trata ku e dolor. Surpasá e dolor di loke ku bo a eksperenshá. Hurtsnan, por ta e rabia ku bo ta eksperenshá ta pasobra bo mester un sanashon. Por ta e echo ku awor aki bo ta mas duru, será, ku bo no ta konfia, bo mester e sanashon. Echo ku kisas bo no ta sinti mas bo mester sanashon. Bo ta ansha, bo ta strès, bo ta preokupá mas lihe, tin un área ku mester sanashon. Bo tin miedu, tin un área ku mester sanashon. Pues sanashon ta ta trata ku e doló, pero rekonstrukshon ta trata ku e struktura di loke ku bo tin ku bai sigui hasi den bo bida. Esei rekonstrukshon ta hasi ku bo. Sanashon ta yuda bo rekobrá algu, drecha algu, pero rekonstrukshon ta yuda bo sigui dilanti. Un kaminda sanashon ba keda para den presente pa bo bira gewoon kompleto, anto awor un hende kompleto ta bai rekonstruí. Yes, boso ta liber pa sigui hasi pregunta, anto mi t'ei pa mi por wak te na unda nos por kontestá den esaki. Pues, pasobra hopi hende ta papia awendia healing, coaching di healing, pero al fin y al cabo ora bo kabi heal òf durante di e healing e ta un kos ku por kana paralelo, bo ta heal, bo no por rekonstruí sin sana. Pasobra si no bo ta rekonstruí ku murayanan ku ta basha abou a final. Ken e e ta un kombinashon di tur kos, tur dos. Pero hopi hende ta keda pegá te na e healing, te na e sanashon. Anto al fin bèrdat sanashon ta laga bo sinti bo, ah, e peso a kita. Mi por ta un hende nobo awor. Awor ban traha riba e hende nobo ei. Dus esei ta loke nos ta ban hasi ku e shete stapnan ku ta bai bini. E no ta un proseso fásil, pero hende, hende ku fe, hende ku sa ku nan ke krese, sa ku mi ta pasa den e periodo difísil, pero bo sa ke no ta bai keda einan. Bo ta surpas'é, bo ta enfrentá, bo ta surpasá, anto finalmente lo bo ta un hende diferente, un hende ku mas kapasidat, un hende ku balornan fuerte, un hende madurá i un hende ku un struktura muchu mas stabil ku promé. Pasobra mi ta imaginá mi Nehemías a tende ku e murayanan di Israel a a basha abou, anto ora ku el a tende ku e murayanan di Israel a basha abou, E no a solamente pensa, ok, mi ta bai rekonstruí muraya, pero e ta bai rekonstruí murayanan di un forma awor ku mas protekshon ku nan no ta basha abou bèk. Anto esei ta e bunita di pasa den temporada difísil, pasa den pèrdida, pasobra awor ora bo rekonstruí, bo ta rekonstruí mihó, bo ta rekonstruí mas sabí. Mi duna un ehèmpel, un hende muhé por ehèmpel por pasa den un divorsio òf pèrdida den un relashon amoroso, anto sanashon ta yud'é prosesá e dolor di e pèrdida aki. Pero rekonstrukshon ta yuda e persona aki pa asina e krea límitenan nobo. Na ingles nan ta bisa new boundaries. Pa e reestablesé su identidat, pa e sa ken e ta. Pasobra hopi biaha bo, ora bo ta den un relashon, bo bo identidat ta mará ku e identidat di e otro persona. Bo soñonan ta huntu, bo a pensa semper ku e soñonan ku e persona den. Bo metanan huntu ku e persona. Ke men awor aki, ora ku bo ta separá, bo tin ku bai reestablesé un identidat sin e persona riba bo mes. E ta restorá stabilidat, pasobra awor bo tin ku konsientemente traha pa bo no drenta sali un otro relashon, ni tampoko bo keda ku un amargura ku si resultá ku Dios ke restorá bo bida, duna bo un persona nobo, bo ta tur amargá i bisa, No, No, bo ta saná, liber, pero ku bo por restorá ku un forma stabil sí, i prepará pa un futuro nobo. Pasobra al fin bo tin un identidat nobo i e hende nobo ei lo konstruí riba ideanan, soñonan i metanan nobo. Yes. Si tin mas pregunta mi ta kla pa risibí. Na mi tende di bo. Bosan kompartí ku mi ki área bo a skohe pa bo rekonstruí den e temporada ku ta bin. Importante pa bo por skohe un área bo mester bo mester sa unda bo ta pará. Anto nos ta ban kuminsá awor ku e shete stapnan di método di Nehemias. Interesante ta pa bo lesa e buki aki. E buki aki ta sumamente, nan nos bisa, interesante pa bo lesa komo un persona ku por pasa den tempu difísil òf a eksperenshá un otro hende pasa den un tempu difísil, asta si bo ta lider di un organisashon, pasobra e tin e ta na bo tepnan kon e hòmber aki a rekonstruí eigentlik algu asina grandi ku ta murayanan di henter un siudat. E tabata biba den un otro siudat, sirbiendo den un otro siudat, siendo un israelita. Anto el a tende, nan a bin dun'é e notisia ku e murayanan di Israel a basha bou dor di guera, dor di bataya. Dor di eigenlijk e israelitanan no por a defendé mas mihó. Anto kiko el a hasi? El a el a usa e stapnan ku mi a rekonosé aki i mi ta kompartí ku bo pa e por a make sure ku e ta rekonstruí bèk. Ora mi a lesa esaki i mi a lesa henter e buki mas ku un bia, mi ta manera pero e kos aki ta aplikabel den un organisashon, e kos aki ta aplikabel komo un método den nos propio bida. Anto mi a huz'ele ora ku mi a eksperenshá pèrdida di mi embaraso, mi a huza e shete stapnan aki pa mi sanashon, pa mi rekonstrukshon i awor pa mi por biba ku un beibi nobo, mama di kuater i rekonstruyendo tur sobrá kosnan bèk den mi bida. Pues mi por mi por bisa bo ku bo bo ta bai mira resultado si bo put in work bo ta bai mira resultado di esaki. Ban, nos ta ban awor ku nos shete stapnan. E promé stap. E promé stap ta enfrentá e murayanan ku a kibra. Bo no por rekonstruí algu ku bo no ta rekonosé ku a basha bou. I niun hende no por konvensé bo ku bo tin ku rekonstruí algu ku bo mes no ta mira. Pues ta hopi importante pa bo ta konsiente unda mi ta pará awe. Dus ta hopi importante, por ta esaki ta nifiká ba sigui. Nos tin e abilidat tambe di sigui bai, pasobra si bo ta un mama, bo ta un lider, bo no por bai, bo ta pensa, no, mi no por para awoki, mi ta sigui. Pero en realidat e muraya ta stabilisá bèk òf e ta kibrá. Enfrentá kua ta e murayanan kibrá. Konsientisashon, Nos por lesa kon Nehemías a realmente enfrentá, puntra pa e komprondé den Nehemías unu versíkulo tres i kuater. El a para ketu ku, Hey, e muraya ta kibrá. Bo no por rekonstruí loke bo ta nenga di rekonosé ku a pasa òf ku t'ei den bo bida ainda. Den mi esau para ketu riba tres kos, mi ke tambe ke para ketu riba tres kos. E murayanan tabata kibrá. Muraya den nos bida ta ta mustra nos límitenan. Dus muraya ta nifiká bo fortalesanan, bo protekshon, muraya ta proteksha, ta protegé bo. Pero el a para ketu tambe riba portanan ku a kima. Portanan, nos portanan komo ser humano ta nos oido, nos bista, nos olfato, loke nos ta kome. i loke nos ta sinti. Pues eseinan tambe tabata kimá. En prinsipio bo por ekspresá kos den bida ku al fin i al kabo dor di bo mentalidat i dor di e dolor bo por bin persibí asta ku bo sinku sentidonan un kos ku no ta. Nan por ta kimá. Adela hasi e siudat vulnerabel, no sigur, no stabil. Hopi hende ta pega pegá pasobra nan ta balotá loke a pasa rubes den nan bida. Ai no, m'a sigui, ata m'a sigui, mi ta na bida. Gratitud ta importante, pero nos tin ku enfrentá si te na unda esaki a forma nos, te na unda esaki tin nos mentalidat transformá, ku al fin i al kabo e no ta dunando nos mas libertat, pero e ta restringí nos di tin relashon ku otro, Restringí nos di risibí ideanan nobo, restringí nos di tin konekshonnan profundo, restringí nos di krese komo persona. Anto tin bia nos tin e tendensia di pretendé tur kos ta okey. Òf asta nos tin e tendensia di evitá tristesa. E pèrdida ta bini, mi tin ku sigui, mi tin ku sigui pa mi yunan, mi tin ku sigui pa esnan rondó di mi, mi no ke niun hende mira. Nos no ta evita tristesa. Nos ta keda funshoná miéntras nos ta kibrá paden. Pues rekonstrukshon ta kuminsá ku honestidat. E ta kuminsá ku honestidat. Pues einan nos ta ban kuminsá un rato awor aki. Mi ta bai duna bo un tres minüt nei pa bo tuma tempu. Tuma tempu pa nos por bai para ketu na unda nos ta. Kuater pregunta pa nos para ketu na unda nos ta. Anto si bo tin bo workbook, esaki ta pagina tres, pagina tres di bo workbook. Maya pregunta kiko ke men kultura familiar. Kultura familiar ta nifiká ku e manera ku bo famia ta biba ku otro, e kosnan ku bo famia ta haña importante, e manera ku bo famia ta komuniká ku otro, e atmosfer ku boso ta krea komo famia, boso kustumbernan komo famia, eseinan tur ta kultura. So bibia nos ta pensa kultura ta e baile, e kuminda, e músika, pero kultura ta e kustumbernan ku nos tin. Anto kiko esaki ta nifiká? Dus mi ke bo wak un ratu página tres di bo workbook. E promé pregunta, Kua área den mi bida ta aktualmente den rekonstrukshon? And by the way, rekonstrukshon bo por skohe di rekonstruí un área, pero bo por haña bo ku Dios a skohe kua área e ke rekonstruí den bo bida. Kiko a kibra òf ta débil den e último temporada ku a pasa? Por ehèmpel, un un eksperensia ku mi ta tin ora mi haña mi promé yunan ta ku mi a bira hopi insigur di mi kapasidat di ta hende muhé i un mama ku ta kuida. Anto bo sa ku mi tabata un hende ku ta kuida otronan konstant. Sinembargo ora mi a haña mi mes yunan, mi tabata insigur si mi ta hasiendo esaki bon si òf nò. Pues bo por a eksperenshá ku kisas bo drenta un tempu nobo bo bira insigur. Es por ta bo abo ta kompará bo mes ku bo mama òf por ta bo a eksperenshá falta di afirmashon di bo mayornan ku awor abo no ta sinti bo sigur den loke ku bo ta tin ku hasi. Pues bo bo por mira tambe kiko a kibra òf kiko ta débil den e último temporada aki. Kiko Kiko mi no ta sinti mi sigur di dje? Kiko mi tin miedu di dje? Honestidat ta importante den e promé stap. Di tres, kiko mi ta spera Dios hasi den mi bida durante di e proseso aki? Kiko mi ta spera Dios hasi? Kiko mi mester di dje mas tantu aworaki? Kiko bo tin mas mester ku? Si bo tin ku pidi Dios pa Dios hasi algu, kiko bo tin mas mester di dje den e temporada aki? Bo por bisa tambe den e pregunta number dos, kaminda kiko a kibra òf ta débil, kiko ta mas vulnerabel? Kiko ta sinti Kua área di bo bida ta sinti mas vulnerabel ku e murayanan ta bashá abou pa no tin protekshon den e área aki? Bo por pensa tambe kiko bo ta evitando di enfrentá komo persona. Ban tuma un ratu. Mi ta duna boso tres minüt. Anto boso ta bai e promé kos ku bini na bo mente. Mas honesto, mas mihó. Na página kuater bo ta haña tres pregunta mas. Kua realidat mi mester aseptá? Pasobra finalmente nos tin ku aseptá tin kosnan ku nos no por mas. Mi mi ta kòmbersá ku mi esposo poko dia anto mi ta bis'el mi tin soño ketu bai di krea obranan di baile. Dus mesun kos bo tin obra teatral ku ta di drama pero di baile. Kaminda tin bailamentu di komienso te fin. Pero e realidat ta ku awoki mi por bai bira un prima bailarina bai pasobra mi bida i mi prioridat ta diferente. Mi por bisa si mi ta puta tur kos un banda anto bai focus riba esei. Pero mi bida i prioridat mi tin kuater yu, mi edat ta subi, e peso ta diferente. I e lo exigí kosnan diferente. Ken tin kosnan ku propósito te ta mi por konstruí ketu bai un un obra teatral di baile, pero no pa mi mes ta bai baila òf ta e bailarin. Ken tin biaha nos tin ku aseptá esei ta e realidat sí. Realidat ta den mi kaso ku a tuma mi mi bida dies aña pa mi a rekonstruí for di un divorsio. Dies aña di doló, dies aña di aseptashon, dies aña di duna mi mes, mi bida un sentido nobo despues di dieskuater aña di un relashon. Aseptá e realidat ei. Aseptá e realidat ku si algu a pasa ku kisas físikamente bo no ta den e mesun kondishon mas. Dos, kiko mi ta sigui tene na dje ku Dios ke pa mi laga lòs? Por ta tin relashonnan, amistatnan. Anto, tin bia bo no ta komprendé, kosnan ta bòltu gewoon riba bo, ya bo no ta komprendé dikon nan a bòltu, pero ta yega un kaminda Dios mes a permití nan sosodé, bo tin ku laga nan lòs. Bo tin ku laga los. Ami mester a laga un konsepto di mi organisashon ku mi a funda for di mi diesdos, diestres aña. Despues mi a hasié un stichting ku ta Excel Arts Academy. Mi mester a lag'é kompletamente los. Anto keda permití Dios duna mi un vershon nobo di loke ku el a duna mi. Vishon ta keda mesun kos, su propósito a keda mesun kos, pero e forma ku mi a ehekut'é tur e añanan no tabata e forma mas ku lo a funshoná pa e tempu aki. Anto mi mester a lag'el kompletamente lòs, laga henter e idea di loke a pasa. Anto tin bia ni ni husga, ey, ta tempu mi a pèrdè tur e aña ku e sistema bieu a na sistema i no a funshoná. Tin ora nos tin ku laga tur kos lòs. N'e momento ku bo laga lòs e idea, bo ta habri bo mes pa e ideanan nobo i e kosnan nobo ku Dios tin pa bo. I di tres, kiko mi ta kere ku Dios ke rekonstruí den mi bida i den mi? Pasobra tin bia nos ke mira e kosnan den nos bida, pero e promé kaminda ku Dios ke rekonstruí ta abo mes, ekspandiendo bo kapasidat, madurando bo emoshonalmente. sanando bo heridanan, yudando bo ku konosementunan nobo, yudando paso si e ke trese un sierto konekshon ku bo ta na e manera ku bo ta, ku kisas juist lo. pusha e konekshon ei, pero ta e konekshon ei lo bai yuda bo pa alkansá sierto propósitonan den bo bida. E tin ku transformá bo pa risibí konekshonnan nobo. E tin ku transformá bo pa por atendé por ta ku un montante di sèn ku bo no a atendé kuné promé. Anto tin biaha ta pasa bo den momentonan un rato di skarsedat, ku ta parse manera ta skarsedat, pa abo por siña manehá di un manera mas mihó ku ora bo haña e loke ku e ta bendishoná bo kuné ei bo por multiplik'é. Bo sa kon deal kuné pasobra bo a siña kon deal ku tiki. Pues kiko bo ta kere Dios ke rekonstruí den bo? Ami, ami Dios kier a reconstrui den dies aña largu e hecho cu tin bia mi ke mira cu a sosode asina aki. E pasenshi pa cana procesonan. Anto awor cu mi tin e pasenshi pa cana procesonan mi ta mira con con cosnan ta alinea e bini precies na e tempo perfecto cu mi tin mester di nan. Yes, nos ta ban sigui. Stap dos. Stap dos ta laga e karga bira bo orashon i no djis keda den e doló. Akinan nos ta papia un tiki di e promé stap di sanashon. Pero e ta tambe e di dos stap di rekonstrukshon. E ta e forma ku bo ta prosesá. Hopi biaha nos ke prosesá, nos ta sinti, nos no ke sinti e emoshon. Den e kaso aki Nehemia a permití su mes sinti e emoshon. Anto el a yora pa e echo ku su pais ta sin muraya. El a yora, el a yuna, pero finalmente el a trese e karga aki serka Dios. Kaminda eigenlik e por haña e direkshon kon e kos tin ku bai. Doló so no ta loke ta yuda bo konstruí. So, nos por bisa doló ta hiba bo na promesa, pero ora ku bo kombertí òf hiba bo doló i karg'el den orashon serka Dios, esaki ta duna bo direkshon. It is okay pa bo bai dilanti Dios bisa Dios esaki ta karga mi. E no a djis yora, el a kue e karga, el a hib'é pa Dios. Pero kiko hende tin tendensia di hasi ku doló hopi bia? Push'é manda bou. Hopi bia un hende no ke enfrentá e kos ki hasi doló. E kos aki el a pasa mi límite, e hende, e situashon aki, el a pasa mi límite, mi ta sinti mi rabiá. Òf mi ta sinti mi tristu. Ene ta purba di no sinti, e ta ignor'é, e ta blòki'é, anto hopi biaha e kurason ta bira duru. Pero tambe bo ta mira, si bo bira, bo ta nota di bo mes ku bo no ta e persona ku ta kuminsá keha hopi, ta un forma pa evitá enfrentá e doló. Hende ta keha, keha, keha di e situashon. Al fin i al kabo bo ta bay kuminsá mira ku tur kos pafó di bo ta robes i no ta para ketu ku kisas Dios ke forma abo pa abo bira mas fuerte pa por rekonstruí e kosnan rondó di bo ku ta sosodiendo. Anto e hende tin tendensia di keda den un estado di víktima. Ta e kos a sosodé ku mi. Sin realisá ku tin biaha kosnan ta sosodé pa bo. E no ta djis sosodé ku bo, e ta sosodé pa abo krese. E ta sosodé pa abo por gara loke ku ta mas mihó bo dilanti. Anto bo sa e ta e ta zona un tiki cliché, sí bèrdat e mihó ta na kaminda, pero e no ta un kos ku ta sosodé outomátiko. Ami ta tin, mi ta bisa nan semper mi tin hopi dificultad cu e palabra komt goed. Nan ta bisa bo komt goed. Pero en realidad e formacion di bo mes no ta djis komt goed. E ta un, e ta un cos cu bo mes tin cu scoge, cu bo ta pone bo mes disponibel pa cambia, pa transforma. Anterior lo bo mira e goed yega. E bisa, E goed ta komt. Kiko Nehemías a hasi? Nehemías a sinta trankil, permití su mes enfrentá e emoshon, sinti e doló, sinti e rabia, sinti e tristesa, anto yora esaki. Despues el a yuna, el a tuma tempu yuna, apartá su mes for di e totalidat, sera e ruis. Pasobra hopi bia e yunamentu nos ta pensa, no, mi ta stoi kome. Pero e kos di mas poderoso di yunamentu ta nifiká ku bo djis pa un periodo bo ta apartá bo mes for di e rutina diario, anto bo ta dediká mas tempu na orashon, na reflekshoná i presentá e loke ku ta pasando dilanti Dios. E karga ta bira peligroso pa bo ora bo no present'é dilanti Dios. Loke no transformá bo finalmente nan ta afektá bo sí i nan ta determiná un temporada difísil por krea amargura, amargura ta sera bo kurason. Un temporada difísil por krea rabia i rabia por por kibra bo kanal di konektá. Por por wanta plannan nobo ku Dios tin pa bo bida. Laga bo keda sin gara loke ku Dios tin pa bo. Pues, finalmente un karga ku no wòrdu presentá dilanti Dios i ku bo no atendé den e forma aki, kaminda realmente bo ta sinti trankil, sana i yuna pa Dios duna bo direkshon nobo awor pa bo bida, finalmente por bira un peliger i stroba bo futuro. Esaki ta nifiká ku stap dos ta rekerí un ratu tempu i dedikashon pa bo tuma un ratu pa bo prosesá. Prosesá loke a pasa òf prosesá e temporada ku bo ta aden. I kiko esaki a nifiká pa bo? Te na unda esaki a hasi bo vulnerabel? Te na unda esaki a hasi bo a kambia bo òf ta mishi ku bo identidat òf ta afektá bo speransa, bo fe, bo kurason, bo famia, bo finansas, bo salú. Pues ta importante pa bo puntra bo mes si bo a prosesá e temporada ku a pasa i ta pasando aki huntu ku Dios. Mi ta kargando e dolor aki i entregando na Dios òf mi ta bezig ta ser superman, superwoman, Anto mi mes ta resolviendo tur kos mi mes? Kon mi ta kargando esaki banda dilanti Dios? Kiko mi mester bisa Dios honestamente? Pensa un ratu. Tuma un ratu pensa kon bo a prosesá e periodo aki. Kon bo a karga esaki bai kuné dilanti Dios òf bo mes a purba resolvé. So esei tambe nos tin tendensia, mi ke resolvé e kos aki mas lihé, anto por ta mi ta bai shen coach, Bai yen terapia pa mi resolve, pero tin un caminda, terapia ta importante, ami mes a bai terapia. Lo pensá ki tabata bunito di mi proceso cu terapia, mi tabata cerca un persona cu no ta de riba e mesun liña cu mi den mi fe. Anto dado momento mi tabata sinti cu mi no ta por a haña e yudansa realmente cu mi tabata tin cu haña. Anto den e periodo cu mi tabata sin terapia ey, m'a stop Realmente mi tempu di orashon a bira mi terapia. Anto ora ku Dios a provee un hende di e mesun kerensha ku mi pa mi por a kuminsá bai terapia bèk, pasobra mi a haña depreshon pisá dor di a pèrdè un un avalancha di sangramentu pa dies luna largu, dus e físikamente a kia na un situashon mental. Mi a bin mi a bin Resulta ser cu un un terapista, un psicologo creyente, un mesun, no riba e mesun liña cu mi. Anto bo no por rei kico tabata su prome tarea. E di cu mi reestablece bo luga di oracion. E caminda cu bo ta haña pas, te pa por realmente evaluá unda bo ta pará, te pa bo por tin momentunan ku bo ta papia ku Dios. Dus nos ta kuminsá einan. Einan ta e promé stap pa bo dal. Anto mi ke pa bo un ratu para ketu, by the way, página sinku bo por marka kua ta e áreanan ku bo ke traha ku riba dje, bo por asta marka nan, bo a bisa esaki ta promé, esaki di dos, di tres. Esei ta página sinku. I tin mas pregunta. Ku ya nos a trata kaba riba página sinku, pero mi ke bai página página seis di bo workbook. Anto esei nos ta ban pa e punto di akshon. Orashon ta un kos aktivo, pasobra tin bia nos ta pensa e ta un kos hopi pasivo. No, e ta un trabou, e ta un akshon, un komunikashon. Un, men kon ku bo ta sinta ku un terapista kòmbersá, bo ta sinta ku Dios, anto bo ta stratégikamente hiba un kombersashon kuné. Anto den e e e workbook mi ta na bo un comienso di un oracion anto bo tin cu finalisa esaki. Anto e espacio no mi ta imagina mi cu lo bo ke skibi hopi mas bes tuma tempo den bo journal trankil pero mi ke pa bo tuma djis un rato pasobra mi ke pa e e atardi aki cuminsa duna bo un proceso di sanacion caba. Dus mi ke bo tuma djis un minuut un rato anto bo bisa Señor ku bo ta habrí pa e revelá bo unda bo ta pará, kiko a kibra, pero tambe pa e mustra bo unda bo tin ku desaroyá. Anto yam'é danki for di awor pa rekonstruí. Dus bo ta pidiel-e, pidiel-e saná bo, pidiel-e duna bo direkshon, pero yam'é danki tambe pa loke el a hasi i loke e ta bai hasi. Djis tuma un ratu, un minüt atrobe, kaminda bo por Papia ku bo Dios òf skibi bo orashon. Nos ta bai na stap tres un bes. Yes. Bo sa mi ta lesa unda boso ta pará den bida, loke boso ta skohe pa rekonstruí i mi por mira hopi di mi mes bèk. Anto mi por bisa bo, bida no ta stòp di trese kosnan difísil. Pero una bes bo por siña na rekonstruí unu na korektamente, bo ta siña bòns bèk mas lihe kada bes di otro situashonnan ku bin den bo bida. Pues awe awe mi por bisa bo kòp òp tin speransa pa e proseso di rekonstrukshon aki. Awor nos ta ban pasa pa awor nos ban drenta tiki akshon, pasobra bo bo akshon di a tuma orashon ta ekspandé bo fe awor pa bo por mira loke Dios ke pa bo mira. Anto bo sa ki ta ki ta great Dios no ta traha sin bo mes input. E el a depositá den bo ideanan, planesnan. Awor e ke duna bo direkshon kon usa nan. E ke duna bo direkshon kon deal. Por ehèmpel, un pan simpel, bo kurason ta kibrá, e ta na bo, bo, bo ta sinti den bo paden ku kisas bo tin ku bai journal tur dia, anto papia ku un hende spesífiko. Ta un plan. Pero kon Dios ke bai habri e porta ei? Kon Dios ta laga bo habri e sistema pa hink'é den bo skema, etcetera? Duna bo un dikon bo tin ku hasié, kiko esaki lo bai hiba bo na dje? Esei Dios gusta mishi e bandanan. Dus e ta na bo kiko e ke bai hasi pa bo òf por ta kiko lo ta e resultado di hasi algu, pero e gusta, bo sa, duna mi un chèns pa mi mes hasié òf kana na man na man ku bo. Anto ku bo lo no tin nada di hasi esaki bo so. Pues stap tres finalmente ta. Un vishon, pa bo risibí un vishon. Un vishon ta nifiká ku bo no ta djis sanando mas, pero bo sa unda bo ke bai. Bo sa ken lo bo por ta na e otro un banda. Un vishon ta, bo sa ki bo organisashon ku kisas bo ta lider di dje lo por ta na e otro un banda despues di transishon. Bo sa kon bo kurason lo ta na final. Por ehèmpel, m'a mira, bo ke rekonstruí bo kurason, pero ora e rekonstrukshon kaba, kon lo bo kurason lo ta? Anto tin bia nos ta pensa, no, pero mi ke pa e ta kontentu bèk òf ke ke ta, pero kiko a kibr'é? Kiko a kambi'é? Nos ta bai bèk kaminda nos ta ta òf ke kisas bo ke un kurason diferente òf Dios ta mustrando bo duidelik ku akinan mester tin algun kos mas diferente den e kurason. Relashonnan ka kibra. Òf por ta bai eksperensiá un divorsio pero e manera ku Dios ke pa bo bai awor aki i enfrentá relashonnan ku e sekso opuesto ta diferente. E manera ku bo ta bai pa asina bo, mi ta bisa hende semper, si bo no kambia bo lo atraé e mesun kos ku a pasa promé. Si abo komo persona no ta kompleto i no ta transformá. Pasobra hopi biaha loke ku a hasi bo doló a ta el a forma bo, bo no por keda einan si bo ke un otro tipo di relashon. E mesun kos ta konta pa komo mayor, si nos ke dirigí nos famia, nos famia ta te aki awe, e kondishon ku bo famia ta awor aki ta dor di tur loke ku bo mentalidat ta te ku awor. Pero si bo ke un kambio, bo abo su mentalidat, bo manera di hasi kosnan, bo kustumbernan den bo famia mester kambia. E ta rekerí pa bo sa eigenlijk kiko eigenlijk mi ke ora e kambio tuma lugá. Na unda mi ke yega finalmente? Nehemías no a karga djis tristesa dor di e ruina ku a keda atras, dor di e murayanan ku a kai, pero el a karga tambe un vishon pa restorashon. E tabata ke mira e murayanan no establesí so, pero protehá. E portanan bek pone i tur hende traha huntu. Esei tambe e tabata tin duidelik, e tabata ke pa tur hende traha huntu. Pues ora bo sali for di un temporada difícil hopi bia bo ta mira solamente loke ku a kaba. E relashon ka stòp, loke a kibra, loke a hasi bo doló òf loke bo a pèrdè. Pero pa bo konstruí un vishon nobo, bo mester ta dispuesto di laga lòs ku e pèrdida anto kuminsá gara loke tin dilanti. Ban reflekshoná. Kiko Dios por realmente rekonstruí den bo? Ke bo hasi ku bo awor? Ken bo por bira awor? Kon e vershon restourá di bo bida lo ta? Ki tipo di persona Dios ta formando den bo? E tres preguntanan aki por guia bo na e tarea final di stap tres, Mi bida rekonstruí lo ta? Anto bo por skibi kon bo bida rekonstruí lo ta. E bunita ta bo a haña esaki di download, bo por sinta den bo tempunan privá hasi e stapnan aki tiki tiki, pero tambe na final lo tin algu ku mi ke kompartí ku bo den formanan ku realmente bo ta eksperenshá e transformashon ki bo no tin mester di hasié bo so. Pues e idea di mira vishon ta ku bo no ta mira mas loke ku a kibra so, pero bo ta mira loke Dios por hasi ku loke ta kibrá. Ta buta mi kòrda riba henter e idea ku Dios no ta djis un un Dios ku ta sana, pero e ta rekonstruí e vaso. Dice e ta e alfarero, ta rekonstruí e vaso. Un ehèmpel práktiko ta despues di un burnout, e meta ta pa bo no pa bo bai bèk na un estilo di bida hèktis ku ta guia bo na un burnout, pero pa bo rekonstruí un bida mas salú i sabí. Anto hopi bia nos ta pensa ta e hopi kosnan ku nos a hasi a guia na e burnout, pero hopi bia ta e forma ku nos ta mira e kosnan ku nos a hasi, ta hasi. E verwachting ku nos tin di e kosnan ku nos ta hasi ta guia na un burnout. Yes, nos ta ban stap kuater. Konstruí ku strategia. Bo tin un vishon, bo sa unda bo ke yega. Dios a mustra bo awor esaki e lo por hasi ku bo. Pero awor bo mester di un strategia. Anto e strategia aki tin di haber ku bo mester por planifiká. Bo mester por mira esaki ta sta promé, mi lo ta usa e e hèrmènt aki, e hèrmènt aki, e hèrmènt aki pa mi logra stap un. Despues stap dos, lo mi hasi tal i tal i tal pa mi logra stap dos. Den kaso di Nehemia, el a para para ketu ku di niun manera e no por a konstruí e murayanan su so. Anto e mester a repartí pa saserdote tal, pa famia tal, kabesante di grupo tal. El a repartí tarea, anto el a bisa tambe kiko mester bai promé, kiko mester bai di dos, i kon i ku kua material tin ku konstruí e murayanan bèk. E promé kos ku el a hasi, e no bira mesora bai kuminsá traha, pero el a inspekshoná e muraya despues ku el a konstruí. El a opservá kiko e tin, el a evaluá, el a plania promé ku el a move. Pues e promé kos ta, ki mi tin, ki mi por? Ken mi tin ku kòmbersá kuné? Evaluá kiko esei lo nifiká, ki kuantu tempu esaki lo tuma mi, kuantu kuantu na rekurso, ken e lo tuma mi, evaluá kiko e lo kere di bèrdat, esaki òf esaya. Anto despues p'e plania su stapnan, anto despues e ora p'e delegá p'e move. Pues un rekonstrukshon duradero ta rekerí strategia. Anto tin bia nos por hasi e stapnan aki masha bon mes ora nos ta den nos trabou pa nos hasié pa un otro persona òf pa un otro organisashon, pero what about nos tin ku hasiel pa nos mes bida? E ta tuma un ratu. Bo sa kiko ta ta bunita den mi rekonstrukshon? No, bo sa mi por a pasa den henter un proseso di healing di di tristesa ora mi a pèrdè mi embaraso. Pero di un manera of otro e pèrdida a sirbi komo rekonstrukshon di henter mi bida, di tur loke mi tabata tin dies aña ta pasando di den dje dor di mi divorsio. Pasobra al fin y al cabo ora bo pèrdè algu grandi asina, bo ta pèrdè bo mes. Entonces el a tuma mi tempu pa mi por a rekonstruí i pasa den diferente fasetanan. Ora mi a pèrdè e e embaraso, ku mi a kombiné ku rekonstrukshon, e punto di strategia tabata ta pa mi a hasi mi mes manera un proyekto. Dado momento mi di bo sa, si mi por sinta nèchi organisá yen proyekto pa otro hende por wòrdu bendishoná, what about mi hasi mi mes un proyekto? Enton mi ke pa puntra bo mes awe, si abo ta e proyekto, e proyekto yama abo, bo ta bo nòmber, anto bo tin ku permití bo mes bai den man di Dios, anto laga e ta un pasa den un proseso di transformashon, pero abo tin ku partner ku Dios. Hopi biaha nos pensa, no, mi ta entregá tur kos, laga Dios so hasi. No, Dios ke bo tene man huntu kuné, anto huntu kuné bosnan traha na e transformashon ku bo tin ku yega na dje, pa asina e por usa bo di un manera nobo den e temporada ku ta bin. Partner kuné lo por nifiká sierto momento tambe lag'é hasi sierto kos. E por nifiká ku bo no ta mishi ku sierto kosnan, pero e ta nifiká partner tambe, sí. Dus al fin al kabo mi ke pa bo puntra bo mes algun pregunta. Kiko mester di atenshon inmediatamente ora aki den bo bida? Kiko ta e urgente i kiko no? Ora mi bisa e pregunta kiko ta e promé kos, promé kos. Pasobra mi a mira tambe tin di boso tin mas ku un área ku boso ke rekonstruí. Pero si bo tin ku pensa kiko ta hopi hopi urgente awor aki, skibi esei mesora mesora pa bo no lubidá kiko ta e promé kos ku bo mente a pensa. Kiko tin mester di atenshon inmediatamente? Kiko ta urgente? Pero tambe kiko no ta urgente? Ki bo mester stòp kuné? Anto tin bia nos por pensa, no, mi mester stòp di kome suku ora nos ta pensa riba nos dieta. Pero e por nifiká tambe algu spiritual, mi mester stòp di preokupá. Mi mester stòp di ansha promé ku e momento a yega. Mi mester stòp di keha. Mi mester stòp di pone 100.000 kos riba mi dia pareu sin a realmente analisá kuantu tempu kada kos ta dura. Pasobra al final kabo m'a chòk mi mes ku mi ta yega mi final di mi dia total lost. Kiko mi tin ku stòp kuné? Kiko mi mester kuminsá hasi? Mi mester komuniká ku henter mi famia kla kiko ta mi nesesidat i mi deseo òf mi mester hasi kompras tur siman tal dia. Mi mester tuma di tur dia sikiera dies minüt. Osea tin nos ta pensa e ta tuma hopi. Pero un kambio di hábito por kuminsá ku un minüt. Un kambio di un hábito, un kustumber por kuminsá ku sinku minüt. Anto e sinku ta bira dies, e dies ta bira diesinku, e diesinku ta bira un ora sin bo mes ta realisá. Pero bo tin ku kuminsá un kaminda konsistente bo mira e resultado di e kustumber. Anto kiko mi por rekonstruí stap pa stap? Henter e proseso di rekonstrukshon tin hopi di aber ku pasenshi. Pasobra bo ta krea fundeshi promé, despues bo ta pone e fortifikashon di pilánan, despues bo ta pone e blòkinan. Rekonstrukshon bo no por bisa no awe pa maña mi ke tur kos. Pasobra tin kosnan ta rekerí para un ratu tambe seka. Nos ta bisa ku un kos pa mi yu muhé, un kos ku nos ta traha di palu, nos ta tin ku fèrf e. Anto ami a pensa ku e mesun dia mi ta fèrf blanku, fèrf di koló, pero final a resultá ku ta tin sierto kolónan ku mester a seka pa bo pone e di dos man. Pues el a dura mas tantu ku mi a spera. Ken tin áreanan ku tin bia bo tin ku ripití nan òf bo tin ku laga e kos sak. Bo tin ku duna tempu por ta un relashon ta kuminsá, bo tin ku duna tempu pa e relashon bo haña mihó fundeshi promé bo dal e siguiente stap. Promé bo bisa no, ta esaki ta e kos ku Dios ke ban sigui. Tin bia Dios ta mustra bo unda e kos ta bai, pero si bo bai muchu purá ku e kos ku Dios ke hiba bo na dje pasobra bo a mir'é ta bin, tambe por stroba bo. Dus tin biaha ora nos ta rekonstruí, nos ta rekonstruí hopi basá riba emoshon di ustedes, nos ta bai muchu pará, purá, òf nos ta hasi e kosnan tur kos pareu. Anto dor di esaki, esaki tambe por krea burnout. Tin tres stap pa rekonstruí, tres stap, loke nos ta papia di strategia. Pues mi ke na bo un strategia ku mi ta mira bèk den e método aki, pero ku mi a eksperimentá. E promé ta stabilisá, e di dos ta fortalesé, anto e di tres ta ekspandé. E promé kos ta pa bo tin kustumber ku konsistentemente bo ta hasi, pa asina trese stabilidat den bo bida. Por ta bo no ta mira resultado mesora, pero bo tin konsistensia. Ora bo tin konsistensia di esaki, bo ta bai por fortalesé. Fortalesé ku mentalidatnan pa e no basha bou lié. Fortalesé ku un kurason korekto pero no p'e no basha bou lié. Despues bo por ekspandé, hasié mas muilik, hasié mas largu, hasié mas fuerte. Despues bo ta kuminsá, bo stabilisá, fortalesé. Anto ki bo ta stabilisá? Bo ta stabilisá por ta, ora nos papia di stabilisá, bo ta stabilisá e kustumber. Por ehèmpel, kustumber di drumimentu, stabilisá bo emoshonnan dor di skibi tur dia, stabilisá bo rutina, stabilisá bo orashon. Awor, bo no ta hasi orashon frekuente, awor bo ta hasié konsistente. Stabilisá bo límitenan. Dos, fortalesé nan dor di bo mentalidat, fortalesé nan dor di hasi nan largu genoeg tras di otro. Fortalesé nan dor di krea sistema di sosten por tabata hasié huntu ku un otro hende. Òf bo tin e kosnan botá, e bo tin un bon reminder, fortalesé. Fortalesé dor di e kos no ta un kos mas ku bo ke hasi, pero e kos a bira ken abo ta. Mi ta bisa hendenan, ora bo ke siña lesa mas tantu, no bisa mi ke bai lesa sinku página, bisa mi ke bira un lesadó. E kos ta bira hopi mas fásil pa ehekutá ora e ta mas serka di ken abo ta. Nos ta komprondé p'idei? Anto e ora bo ta ekspandé. Ekspandé ku mas meta, ekspandé ku soñonan, ekspandé ku proyektonan nobo. Ekspandé bo lir, ekspandé ta nifiká kos ta bira mas, e ta mira mas grandi. Yes? Entonces puntra bo mes, ki mi mester stabilisá promé ku mi bai fortifiká algu? Anto kiko mi mester fortifiká promé ku mi ekspandé i kiko mi mester ekspandé den mi bida? Nos ta ban pone un tiki, nos ta yegando fin. Nos ta na seis ka, ta kuater kaba aki, nos falta sinku, seis ku shete. Pero una bes bo tin bo strategia bon, sigui bo ta sigui konstruí ku bo muraya. Pues e pregunta promé ta ki bo mester establesá promé? Kua área mester di un plan mas detayá? Anto kiko mi mester stòp pa mi por rekonstruí ku sabiduria? Anto den bo workbook e ta guia bo pa traha manera un mini plan. Bo ta kue ora i atrobe nos no nos a siña ku nos no por rekonstruí tur kos pareu. Ke men si bo bisa bo kurason bo ta bai rekonstruí fija pa un periodo riba bo kurason. Hopi biaha ora bo kuminsá rekonstruí un área E otro área ta bira mas fásil pa rekonstruí, pero tin bia tambe e lo mishi ku otro áreanan ku bo ta kuminsá mira rekonstrukshon di otro áreanan mesora. Pero tin bia ta bon pa bo para ketu ki kiko honestamente mester di mas urgente, enton e kos ku ta urgente ei lo mishi ku otro áreanan di bo bida tambe. Anto mi mi ke pa bo para ketu un ratu, un stap ku bo lo stabilisá. Un stap pa fortalesé, anto un stap pa ekspandé. Si bo tin pregunta, mi ke mi ke bisa bo un bia mas, si bo tin pregunta bo por hasi e preguntanan libremente den chat. Mi t'ei pa mi por kontestá. Duna bo un rato asina pa bo pensa un tiki lihe riba e pagina ocho aki, un stap pa stabilisá, un stap pa fortalesé, un stap pa ekspandé. Mi kue, mi ta bai kue un ehèmpel. Un di boso a kompartí ku bo ke bo ke konstruí e muraya salú. Laga nos kue salú físiko. So ami a pasa den hopi reto físiko, anto ainda mi ta rekonstruyendo pero mi por mira un tiki mas stabilidat. E promé kos ku mi mester a traha riba dje, mi mester a stabilisá e manera ku mi ta deal emoshonalmente ku malesa. Hopi straño su por tabata bisa na e prome kos ku mi hasi ta kome salú no. Si mi ta deal ku malesa kaminda mi ta pensa ya kaba e kos ta malu ban dòkter lihé ya por ta mi ta biba masha mas so tambe mi ta tene dado momento tantu kos tabata bin Finalmente, mi manera di aprocha e salú, mi no ta haña ni inspirashon kiko mi tin ku fortalesé. Dus mi mester a deal ku e manera ku mi ta deal emoshonalmente ku mi salú. Anto stabilisá e ora ei, por ta mi ta stabilisá dor di bebe awa konsistente, dus un kustumber spesífiko, òf e manera ku mi ta atendé ku suku. Dado momento yori bo ta bai fortalesé, bo ta bai fortalesé bo mentalidat rondó di esaki, bo ta fortalesé por ta un ku un kustumber mas, bo bisa mi ta bai fortalesé dor di un suplemento ku mi ta pensa ku esaki lo ta fortalesé e totalidat, òf mi ta fortalesé dor di lesa sierto skrituranan konsistentemente pa lanta mi fe den mi área di salú. Òf mi ta fortalesé. ne awor ke ami a skohe un fortalesé ta ku ami ku mi esposo ta bai huntu hasi un deporte. Loke nos tin sòru pa tin stabilidat, ku esaki no ta kuminsá i stòp. Promé ku nos bai ekspandé i pensa, ey, nos ta ban baha di peso, nos ta ban bringa pa nos kuminsá hasi kiko. No, nos ta kuminsá simplemente un deporte. E deporte mester ta tres pa kuater bia pa siman, un ora. Asina nos ta kuminsá, despues pa nos por hasié fortalesé, despues pa nos por ekspandé, pa nos ta tin e muraya di salú mas mihó dominá. Anto tin bia nos ta pensa den kos grandi. Ami ami a pensa un ora, pero ta tin momentonan ku mi ta tin ku mi ta tin ku traha riba un stabilidat di dies minüt pa e deporte, dies minüt pa moveshon, sinku minüt pa moveshon, pero konsistente tur dia, shete minüt pa moveshon. Anto bo sa sin bo sa tin bia bo a kuminsá drenta den e fase di fortalesé kaba. Bo por traha un strategia. Yes. Nos ta ban ku stap sinku. Keda riba e muraya. Esaki ta nifiká ku nada ku nos ke alkansá no ta bini sin resistensia. No ta bin tin bia bo lo tende komentarionan, bo tin bia lo tin hende ku lo rekordá bo unda bo ta ta òf situashonnan ku lo rekordá bo unda bo ta ta. Enton bo tin ku bisa bo mes, mi no ta desviá. Mi ta keda fihá riba e konstrukshon di mi muraya. Mi ta keda ei riba nan segun mi tabata konstruí i mi no ta ba pa mi tende otro kos. Den e kaso di Nehemia e ta tin Sanbalat, Tobia i Gueshen. Ku tabata tres persona ku kier a kulp'é di kosnan. Anto ku e kulpa aki lo por a pa e por a bai tende kulpa òf atendé e kos e mal nòmber ku e ta bai haña ei, e mester a bafe dje muraya stòp di konstruí pa bai atendé e asuntu. Anto dado momentu kiko Nehemias a bisa bisa nan? El a bisa nan, Mi ta hasiendo un trabou grandi, mi no por baha abou. Awor, nos por bisa tin bia hende, situashon, trabou, kosnan por bini pa bisa bo ku bo tin ku ba, pero tin bia nos mes pensamentunan. Nos a a bin diripiente un un proyekto nobo, tanten ku bo no kabi konstruí, Bo por bai habri, habri fe otro, kana bo stap trankil. Tin bia bo mes mente, bo mes ideanan, bo mes desmotivashon. Pasobra by the way bo no por konstruí muraya basá riba motivashon so. Bo tin ku konstruí muraya basá riba un vishon. Motivashon ta kuminsá awe anto mañan t'ei mas. Un vishon ta keda t'ei anto bo tin kompromiso pa e vishon ei. Bo no por rekonstruí si kada bes bo ta bandoná e muraya, si kada bes bo ta desviá, si kada bes bo ta disidí algu otro. No, mi kuminsá aki nan, no, mi ta hasi esaki, no. Pues ta hopi biaha loke ta stroba hende pa kaba loke nan a kuminsá, uno, distraishonnan, òf bo ta atendé ku hendenan ku ta ranka muchu di bo tempu. Òf tin instabilidat emoshonal, bo a kuminsá awe pero mañan bo no ta sinti bo bon. Òf bo tin hende ku bo ta tene na kurason tambe por desviá bo. Falta di pordon ta un kos ku ta karga nos masha pisá mes pa stroba nos di konstruí. Òf un dje kosnan ku por stroba ta ta konsiderá ku bo a kita bo foko ta ora bo no tin prioridat duidelik delineá. Tambe komparashon, ora bo ta bai wak, e no, pero e e esei a rekonstruí masha lie mes, dikon ami no ta rekonstruyendo? Komparashon por stroba bo di rekonstruí. Anto tambe inconsistencia, bo ta un tiki awe, un tiki mañan, despues otro mañan bo no haci nada, inconsistencia. Bo no por fija riba tur cos pareu. Bo mester fija riba loke realmente ta importante y no laga nada interumpi bo reconstruccion. Un sistema fácil pa bo keda fijá, mi ta bai comparti e preguntanan aki cu bo. Ta ora bo ta hasi bo mes e preguntanan aki, Kiko ta e muraya ku den e temporada aki mi ta rekonstruí? Bo ta bai mira ku den e werkboek'i e pregunta ta bai bin kada bes di nobo. Dikon? Pasobra mi ke pa bo renobá bo mente i tuma un desishon firme. Kua ta e muraya ku den e temporada aki mi mester rekonstruí? Kiko no ta mi tarea awor aki? Kiko ta gasta mi energia pero no ta bale la pena i no ta nesesario? Kua kustumber ta kita mi for di e muraya? Kiko ta e personanan, e kustumbernan, e mentalidatnan ku ta desviá mi? Anto kiko mi mester protehá den e temporada aki? Por ehèmpel, mi tin ku protehá mi tempu di orashon. Mi tin ku redusí drama den mi bida un ratu. Mi tin ku stòp di keda splika mi mes. Mi tin ku hasi mi kompromisonan ku mi tin den diferente kamindanan mas simpel. Mi tin ku keda kumpli ku mi skema. Tur e kosnan ei ta nifiká protehá bo muraya, keda riba bo muraya. Yes, esei ta stap sinku, bo por wak den bo workbook. Stap seis, Construí apesar di resistencia sin entregá. Esaki ta nifiká ku asta ora ku kos bira difísil, asta ora ku bini resistencianan den bo bida, ku bo sa kon bòns bin bèk. Pues, no ta nifiká ku Asta ora bini oposishon bo ta ègt hasiendo un fout, bo ta frakasando. Mar mayoria biaha oposishon ta nifiká ku bo ta konstruyendo algu importante. Ora bini asina tantu tentashon, asina tantu bofon, chèrchamentu, ta nifiká bo ta konstruyendo algu importante. Nehemia a enfrentá bofon, chèrchamentu, intimidashon, kansansio, miedu, deskurashamentu di su mes paden, pero finalmente el a el a keda riba e muraya. Lo ta importante ora bo ta rekonstruí, bo para ketu ku ta bai bin e resistensia, manera miedu, duda, bèrgwensa, i esnan eksterno manera krítika, retraso, preshon, mal komprondementu. Pero bo por hasi diferente kos, i Nehemia a hasi e kuater kosnan aki ora resistensia bini. Anto mi ke bo, mi ta bai kompartí esaki ku bo. Nehemia a hasi orashon. Nehemia a pone guardia. Ta tin bia nos ta para ketu, bo por laga un otro yuda bo vigilá. Kòrda bo, hey, bo ta bezig ku tal kos, kòrda keda fihá. Nehemia a enkurashá e hendenan, enkurashá bo mes i esnan rondó di bo pa sigui. Anto el a sigui konstruí. Entonces, señor, bo tin dos manera ku bo por bringa. Bo por bringa spiritualmente den orashon, pero bo por bringa tambe na un forma práktiko. Nos wak e parti spiritualmente, bo por bringa dor di hasi orashon, deklará, papia, lesa skritura, papia skritura, adorá Dios. Tur eseinan ta formanan pa mantené bo resiliente, mantené bo fihá. Orashon, ta pone nan den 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 chat. Pero bo tin formanan mas práktiko ku bo por keda mantené bo mes fuerte durante di e proseso di rekonstrukshon. Anto esei un di nan ta pone límite. Te akinan mi por, esaki mi por, esaki mi no por. Esaki mi ta hasi awe, esaki mi ta hasi mañan. Esaki, asina ke mi ke bo papia ku mi. Pone límite. Un otro forma ta buska sosten. Un otro forma ta sta un struktura di hasi kosnan. I tin bia tambe pone un buddy ku bo ta duna kuenta i rason òf un coach ku bo ta duna kuenta i rason. Tur e kosnan aki finalmente ta yuda bo pa bo keda riba e kaminda. Bo por purba bo so, pero si bo ke rekonstruí algu fuerte sin desviá, e ta importante Pa tin bia bo tin sosten. Pa bo ta aportá huntu ku un grupo di hende ku tin mesun mentalidat ku bo. Pa bo ta, pa bo tin un coach, pa bo tin un mentor. Un hende ku ta kòrda bo, ey, bo a hasi e parti aki awe. Un accountability partner. Un hende ku e ta puntra bo òf por ta abo tin ku bis'é. Yes. Lastu stap ku ta e stap shete. Awor bo a konstruí, bo tin un vishon, bo tin strategia, bo a tuma bo tempu keda riba e muraya, bo no a laga nada desviá bo. Pero laga mi bisa bo algu, lo bo no keda mesun kos. Así e un kaminda ku bo tin ku aseptá e persona nobo ku bo ta. Bo mester no solamente aseptá, bo sa, ay, mi ta aseptá e vershon nobo di mi. No, stima. Stima e vershon nobo di bo mes. Stima e persona ku bo a bira, pero tambe kuminsá biba bèk e bida nobo ku bo tin, brasa e bida nobo ku bo tin. Ami por keda lamentá djawe te mañan ku mi no a studia baile, ku mi no a bira prima bailarina, pero mi ta wak bèk mi ta bisa, Ki mi por hasi awe? Pasobra awe mi tin un yu muhé ku ta gusta baila, mi ta baila ku mi kasá den kas, pero sinembargo mi ta nifikando mas ku mi no a imaginá mi ku mi por a nifiká. Por ta mi mi logra esaya, mi a laga lòs esaya, pero esun aki nobo ku ta biniendo, mi ta bras'é, mi ta stim'é. Anto tin biaha ta nifiká tambe realmente tin biaha ta pensa bo sa E ta e ta un kos di superfisie ku tin bia bo ta kambia bo look, pero e kambio, e vershon nobo di bo mes por nifiká un look nobo i aseptá e look nobo ei. E por nifiká ku por ta ántes lo bo a iritá i bira hasi un kos mesora, awor ki bo no ta hasié mesora mas. Aseptá e hende ei ku bo a bira. Aseptá ku awor ki por ta bo ta hasi dies kos, anto awor ki bo por hasi sinku. Acepta e hende nobo cu bo a bira. Pues, den henter e proceso di reconstruccion ta yega un caminda cu bo mester brasa e version nobo y e tempo nobo. Anto, hasta e hende cu lo bo ta awe cu bo ta brasa ey, stim'é, Pasobra muy probablemente e tambe ta bay crece mas y lo no keda caminda e ta. Entonces brasa e hende cu bo ta birando segun bo ta reconstrui. Mas bo keda aki, ay mi por haci esaya mas, esaki tampoco mi por haci mas, ay mi tin dolo y kico, ay mi tin. Mas e frustracion, nos a siña cu stap un ta acepta Ta konsiente i stap dos, hinke koe den orashon pa bo por kuminsá bo proseso. Kaminda bo sinti ku bo a kuminsá keha, bo no ta aseptando, bai bai stap un bèk. Bai stap un bèk. Pero shete ta ku awor bo ta, ah, oke, mi a rekonstruí, mi ta rekonstruyendo, pero esaki ta mi. Esaki ta e ami nobo. Anto mi ta mi ta enfrentá bida awor ku un bista nobo i e kosnan nobo ku mi tin pa hasi. Pues, esei ta nifiká si ku si bo ta un hende nobo, bo no por bai bèk na e konfortabilidat di ántes mas. Bo no tin e identidat di ántes mas. Dus bo no por keda bisa, mi ta warda te ora e kosnan normalisá. Bo normal lo ta diferente den e vershon nobo aki. Dus ora Dios rekonstruí, e no ta djis sana bo pa bo bai ta manera bo ta ta. Hopi bia e ta forma algu kompletamente nobo for di bo. Bo límitenan lo ta mas fuerte, bo ta papia mas i bin por ta mas dilanti, bo ta mas skèrpi, bo ta move mas trankil ku mas siguransa, bo ta balorá pas na un forma diferente. Bo ta ménos disponibel pa kaos i problema. Bo ta pensa konsiente awor i bo ta guia bo bida i otronan na un forma diferente. E ta sinti straño, e ta deskonosí, p'esei e faseta aki ta nifiká aseptá. E loke ta deskonosí a bira e normal nobo. Nos por bai bèk na loke bo tabata. Nos tin ku aseptá ken bo ta awe. Ta e mesun idea di e alfarero ku e ta kibra e pòchi di klei anto e ta traha algu nobo for di dje. Bo ta wòrdu reformá. Den stap shete ta bon pa bo para ketu kiko ta e vershon nobo ku Dios ta formando. Ki parti di bo kresementu bo ta resistiendo i bisando, Ai, mi ke bai bèk n'e normal bieu? No, kiko bo ta resistiendo? Kon mi mester aseptá i apresiá e persona ku mi ta aworakí? Mi ta wak na página diesun. Bo por kontestá esaki i krea bo propio deklarashon pa aseptá e hende ku bo ta awe. Nos ta ban yega na fin kaminda nos ta resumí tur kos. Mi tin sinku pregunta pa bo. Anto na página diesdos bo por bai wak e preguntanan. Awe por ta bo ba ba pasa hopi lihe anto skibi yen kos, pero bai bek den dje trankil. Habia fe otro i pasa kada stap. Tin hende ta bisa, no, mi ta pas'é un un stap pa dia, otro ta pasa, no, un stap pa siman, un stap pa luna, pero pas'é trankil, segun bo pace. Pregunta number un, atrobe, keda ripití, e muraya ku mi mester rekonstruí mas tantu ta? Ma mi mi ta kere mi prome mi sigui so mi a haña un pregunta mas. No nesesariamente bo ta aseptá e kondishon ora ku ta trata malesa, bo ta aseptá ku bo tin e malesa den sentido ku ey mi tin ku keda sufri asina aki, pero bo ta aseptá e hende ku bo ta formando i birando. Bo ta aseptando ku bo no ta keda keha mas e situashon. Anto mi ta kere ta kere un un kaminda ku e situashon tin ku fortifiká bo fe, ku bo ta kere mas ku tin un solushon te ora Dios habri kaminda. Pasobra ami ta kere den tur situashon. Ami por ehèmpel na dos aña pasá m'a m'a sangra lèterlik dies luna largu. Hende muhernan ku tin PCOS òf ta enfrentá infertilidat, desbalanse hormonal por komprondé ki mi ta papia awe. Anto dado momento ami no por a aseptá ku e situashon ta asina, pero sí mi mester a aseptá ku e proseso tabata formando mi, hasiendo mi fuerte. I ke hende ku mi tabata ta promé ku mi a eksperenshá e eksperensha ei mi no ta e hende mas. Mi, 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 awor ma, ma, mi ta un hende ku a eksperimentá i konosé depreshon. Mi no ta hende ku ta ta, ku no sa i no por ni identifiká ku un hende ku tin depreshon mas. Mi ta un hende awor ku mi mes a eksperenshá ku awor mi por komprendé otro te ku mi sa ki ta nifiká pasa den un proseso di sanashon i superamentu di e depreshon. Dus e esei ora mi bisa nos ta aseptá e hende ku bo ta òf nos ta aseptá loke Dios a hasi di bo òf por ta kiko e organisashon nobo mi ta papia den dos konsepto e hende e hende i loke bo ta hasi i krea pero no nesesariamente bo ta aseptá e sirkunstansia ku bo ta pasando sino bo ta bisa no e koki ta bai keda asina aki pa semper. Juist e situacion tin cu rek bo fe, duna bo un perseverancia caminda bo ta keda mira un caminda e cos aki e no ta bay keda asina aki. Di dos pregunta, e dolor cu mi tin cu entrega na Dios ta? Cua ta e dolor cu bo tin cu entrega na Dios y laga los? So tin bia situacionnan pa bo ta bo cuminsa cuestiona dicon abo? Anto por ta ta algo ku juist bo laga los. Si e kontesta bini, e bini. Si e no bini, mi ta konfia ku un kaminda tin un forma ku tin un kos, tin un motibu dikon mi no a sa ainda. Ami tin bia ta sa bisa por ta tin mas kosnan ku mi por diskubrí i siña i ora mi yega na e nivel ei lo mi sa. Tante mi tin bida i rosea, lo mi sa, pero mi no ta bai keda cuestiona dicon e cos a pasa mi. Mi tin ku laga e doló lòs. Mi tin mi por biba kuné, so ta bira amargura. E vishon ku mi ta kere ku Dios ta dunando mi ta, Kiko ta e vishon ku bo ta kere Dios ta dunando bo? Anto final, e distraishon ku mi mester laga atras ta, Kua ta e distraishon ku bo mester laga atras? Anto e mihó vershon di mi ku mi mester aseptá ta. Finalmente bo a pasa den e momento aki huntu ku mi i mi ke laga bo sali bai i sin un akshon konsiente ku den e próksimo dos oranan aki mes bo ta bai hasi. Paso bo por skucha pero si si bo no tuma un akshon bo no mira ku esaki lo duna bo resultado si òf no. Nos a pone un par di idea di stapnan práktiko pero tambe bo mes tambe por pone di bo. Por ehèmpel bo bisa mi ta kuminsá journal, mi ta usa esaki komo mi promé stap pa kuminsá skibi pa mi yega na mi mes. Òf mi debe hasi orashon intenshonalmente, òf mi debe tuma un desishon importante. Mi ta bai pone un límite. Yes, òf mi ta mi ta simplifiká un área di mi bida, hasi kosnan mas simpel. Stòp di hasi sierto kosnan, mi kuminsá hasi otro kosnan. Mi ta kuminsá un hábito nobo, un kustumber nobo. Mi ta bai bisa nò na un distraishon òf kualke otro kos. Mi ke pa bo definí pa bo mes un kos, un kos ku bo ta bai hasi den e siguiente 48 oranan. Bo ta bai pa yuda bo stabilisá e promé stap di e strategia. Te bo por skibi ki bo stap konkreto ta, dia ku lo bo kuminsá hasi esaki, anto kon lo bo tene bo mes na bo kompromiso, accountable di bo mes. Mi ke kompartí esaki tambe, so mi ta Segun mi ta duna bo sa mi tambe ta mi ta haña mas klaridat di sierto kosnan ku mi ta sinti ku boso tin mester. Anto e e idea ta bèrdat pa e sirkunstansia ku nos ta den kambia, pero segun mi algu ta bira, loke ami a eksperenshá den mi bida ta algu ta bira fa mas fásil, mas, na ingles nan ta bisa mas bearable, Ora bo no ta djis sperando pa e momento difícil pasa bai, pero bo ta fiha riba ki fortalesa bo ta hañando i ki kresementu ta tumando lugá durante di e temporada difícil, ku kual ta un benefisio di prueba. Ora bo ta fiha riba e benefisio di prueba, al fin al kabo bo ta bira konsiente tambe, si e kos aki pasa bai muchu lie, mi no ta gara tur loke mi mester gara. Anto, e ta difísil, e ta doloroso, pero sin embargo si bo kana e proseso trankil, abo ku Dios, lo bo tin mihó benefisio afó. Ami por bisa bo, e dies aña ta zona hopi, pero mi ta fuera di dje. Mi ta mirando klaramente ku tin un tempu nobo mi dilanti. A tuma mi dies aña, di mi bintinuebe aña pa awor aki kumpliendo kuarenta aña, ku Dios a tuma su tempu pa rekonstruí mi bida. No ta no ta kos difísil so mi a pasa den, mi ta tin viktorianan, pero basta momentunan difísil. Sin embargo, awoki mi ta un otro persona. Un otro persona, mi ta bisa bosan di paden i pafó. Yes. Mi ke laga un ratu si bo tin un pregunta mas. Bo por hasi mi libremente. Mi ke kompartí ku bo, pasobra finalmente nos ta kinan, bo a skucha mi, pero kada hende tin nan propio nesesidat i nan trayektoria. Anto bo por bai mas profundo ku e trayektoria aki. Loke mi a kompartí aki awenochi ta un blueprint di loke ku nos por hasi. Pero mi sa ku mayoria di boso tin no tin mester di djis un inspirashon Pero bo mester di un realmente sosten, un struktura i asta un komunidat ku segun bo ta kana e kamindat ta bo por keda konsistente. Loke ku mi a splika ku tin bia bo tin e parti e parti spiritual pa laga bo keda riba e muraya pero bo tin e parti práktiko pa bo keda riba e muraya. Enton mi tin tres opshon pa bo mi ke kompartí via mi oy mi oy. Yes. Mi ke kompartí ku bo via mi PowerPoint algun opshon. Despues di e e meeting aki un kos importante ta pa bo chèk e email ku ta drenta anto aseptá e email komo un contact. Pasobra si bo no asept'el e ta bai keda kai den bo junk. Anto lo mi tin mas momentonan inspirativo, videonan ku bo por bai risibí, blogsnan, kosnan ku mi por duna bo komo tip pa despues djaki nos sigui krese huntu. Anto un dje kosnan ku bo ta bai risibí ta un worksheet kaminda tur dia bo por bai krese i evaluá bo mes. Esei bo ta haña el gratis, e workbook tambe. Pa e replay, boso lo haña e replay gratis pa un siman, pero si bo ke keda ku bo replay mas tantu ku un siman, bo por kumpra e replay aki pa 25 florin. Bo ta keda ku bo replay e ora ei un luna largu òf mas bo por keda ku bo replay. Pero nos ta bai mantené un siman pasobra nos sa ku tin hendenan ku kisas a drenta meimei di e seshon, dus e ora ei bo ta bai risibí e replay pa un siman largu bo por Tuma un momento pa bo por skuch'el. Pero si bo ke e replay pa bo sigui bai den dje, bo por hasi un pago di 25 florin anto bo ta risibí bo replay pa bo keda kuné. Pero mi ta bai kuminsá un group coaching di ocho siman, dos luna, dos luna un bia pa siman. Anto den e kaso aki sí e lo ta un momento ku mi ta papia so, pero ta un momento kaminda nos ta bai dip den kada hende su situashon, bo por bai traha riba bo situashon spesífiko. Esaki ta 185 florin pa henter e pakete di dos luna. Kaminda nos ta ban traha den un grupo, no mas ku 15 persona, un grupo kaminda nos lo bai ègt dip den e shete stapnan. Dikon ocho siman? Pasobra e shete stapnan nos ta bai un siman per stap, anto bo ta kana huntu ku mi i mira bo mes rekonstruí finalmente. Despues nos por selebrá e hende nobo, e situashon nobo, e fortalesa nobo ku bo tin. Kisas e sirkunstansia no ta kambia 100%, Anke ku nos lo ban hasi orashon huntu pa nos mira e e sirkunstansia transformá, pero si bo ta bai siña, bo ta bai atendé diferente ku e sirkunstansia. Bo ta bai krea un muraya pa bo no ta vulnerabel pa e e sirkunstansia mas. Pa bo ta protegé. Anto mi sa ku tin hende ta bisa bo sa, mi gusta grupo, pero mi ke bai mas profundo ainda, mi ke por bai spesífikamente riba mi situashon. Anto den e kaso ei bo por traha un sita ku mi individual, 125 florin per ora ku nos ta sinta huntu i hiba un kombersashon i strategiá huntu pa rekonstrukshon di bo bida. Pues esei ta un opshon. E dos opshonnan aki, sea ku bo ta hasié den grupo, 185 florin, e grupo ta kuminsá den yüli, Nos e vakansi grandi un bon momento pa bo bisa, ya mi ta por kuminsá dediká un tiki tempu pa mi mes. Den yüli nos ta kuminsá ku nos group coaching. Anto e one on one anytime ku bo ke, bo por tuma kontakto ku mi. Mayoria di boso mas no ta kuminsá tuma kontakto ku mi riba mi telefòn ku ta públiko. Anto, pero via e email tambe bo por laga nos sa, segun bo ta bai risibí email laga nos sa, hey, mi ke one on one, mi ke un group coaching òf mi ke e replay. E e worksheet bo ta bai risibí souiso i nos ta bai enkurashá bo pa mantené e promé siman aki yenando bo worksheet pa bo sa unda mi ta bayendo, unda mi ta bayendo, kon mi ta kresiendo. Yes, dus esei nos ke. Nou, bo por sigui mi den e dianan ku ta bin ki mi ta un tiki mas aktivo riba social media. Anto mi t'ei pa por sigui kompartí ku boso. Dus bo por wak mi riba Instagram, Shelomi Duran, Facebook Become by Shelomi òf TikTok Shelomi Duran Become. Di Shelomi punt Duran Bicom. Lo mi ta compartiendo insightsnan, tipnan con pa bo por sigui reconstrui despues di un temporada dificil di bo bida. Y bo por mail nos tambe bisa nos, ey bo sa mi ke e replay, mi ke bay den e grupo of mi ke haci e one on one hunto cu bo. E email ta den chat, bo por wak e. E mail ta den chat, bo por wak esaki. Dis na mi pa mi un frase of dos frase kaminda bo por bisa mi kon bo a eksperenshá e seshon aki, kiko el a nifiká pa abo. Mi ke tende, mi a mira kaba bunita konferensha, bunita kurso. Ken mas lo ke kompartí bisando kon bo a eksperenshá e seshon aki? Nos ta bai sera i mi ke bai hasi orashon pa boso promé ku boso bai. Pero laga mi sa, laga mi sa den chat. Chat with me, laga mi sa kon bo a eksperenshá e atardi aki promé ku nos bai sera. Tremendo! Aha. Ke mas, ke mas? Inspirativo i motivashonal. Motivashon. Tremendo inspirativo pa nos hende muhénan ku ta pasando den proseso. Powerful. Un tremendo guia awor ta pa pone den práktika, sigur sigur. Pasobra al fin i al kabo e transformashon ta kuminsá ora bo dal e promé stap. Aseptá unda bo ta, ta kuminsá. Informashon balioso, mi a haña gana pa aktivá. Aktivá mesora, rumannan. Aktivá mesora i nos t'ei pa tuna sosten. Mi a bisa bo sa m'a rekonstruí mas ku un bia den mi bida, m'a eksperenshá murayanan basha abou, rekonstruí atrobe, pues mi t'ei pa rekonstruí ku otronan awor den e temporada ku ta bin aki. Hopi inspirativo i motivashonal, poderoso, bendishoná Esaki a yega na tempu, un push pa start i sigui. Ey danki, danki pa join. Kòrda make sure ku bo ta haña bo emailsnan pasobra lo mi keda den kontakto ku boso i duna boso informashonnan balioso. Lo bai tin mas. Sigur, dus keda pendiente pa esei tambe. Laga mi hasi orashon pa boso. Segun boso ta sigui duna mi kon bo a eksperenshá e awe tardi, pero mi ke sera ku un orashon awe. Bo sa bendishonando bo pa sigui dilanti, pa sigui rekonstrukshon ta realmente tuma lugá. Bo ta mira den bo página dieskuater tambe tin un orashon ku bo por haña un guia ki tipo di orashon bo por hasi pa rekonstruí bo bida. Tata Santu, den momento aki, Señor, mi ta yama Bo danki. Danki, Señor, ku nos tur ta rekonosé ku tin un área den nos bida ku Bo ke hasi mas mihó. Bo ke transformá, Bo ke fortalesé i Bo ke protehá. P'esei, Señor, na e momento aki, Abo ta esun, Bo Spiritu Santu ta esun ku ta hasi nos kapas. Bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia, esun ku ta konsolá kurasonnan kibrá. Pero esun tambe ku por sana loke hende no por sana. Esun ku por duna komprondementu loke hende no por komprondé. P'esei na e momento aki mi ta pidi bo pa bo Espíritu Santu keda ku kada un di e personanan aki den e Zoom aki. Bendishoná, Señor. Fortalesé, stabilisá i ekspandé nan, Señor. Laga nan risibí di Bo vishon, sana heridanan i rekonstruí nan di nobo. Duna nan di Bo grasia pa enfrentá loke ta kibrá. Duna nan kurashi, Señor, pa laga bai i laga lòs loke no ta sirbi nan mas. Señor, duna nan sabiduria pa risibí e strategia di Bo i yuda nan, Señor, pa nan keda fihá riba e muraya ku nada no ta desfiá nan. Duna nan fortalesa pa rekonstruí i no entregá na kaminda. Sana loke mester sana, Señor. Restorá loke mester wòrdu restorá i laga nan por brasa e identidat nobo, e loke ta nobo den nan bida, relashonnan nobo, Finansas nobo, trabounan nobo, un bista mas kla di e temporada ku ta bin aki i e propósito pa nan bida. Danki Señor, bendishoná nan i laga ku esaki no ta ta djis un momentu ku ta kaba na nada, pero algu ku ta sende un kandela ku lo transformá henter nan bida. Danki, Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Dios benshoná boso. Manera mi a bisa keda pendiente, mi ta kere den djaluna boso lo bai risibí boso replay pa durante di e siman aki boso por wak bek i tambe boso tin boso workbook. Mi a prendí mi, dus e ta great pa bo prendí bo. Bo workbook, ku bo por sinta trankil yena bo kosnan òf usa e digital pa bo yena den bo journal. Dios benshoná boso. Anto un plaser. Mi sa si tin mas pregunta, pero un plaser di a sirba sirbi boso awe. Boso sa unda boso tin ku haña nos, dus nos t'ei pa sirbi boso den e temporada ku ta bin. Blessings! Danki, danki. Even when the light.